Tiprasa dopharokni bisingo khoroksa athuk kwrwi, khoroksa sinai nuknai dophano chapnani kwrwng saimannai Tiprasarokni bagwi choba khlaiwi, langma ritwi ritwi khlaiwi, hoda dopha jatini bagwi samung tanglangnai Dao Kumar Reang, kwcham montri, haiya khe ba Bru community, haiya khe ba Bru hodani bisingo khoroksa puila BA pass khainai, khoroksa dophani samung tangnai, jatini samung tangnai, borokni bagwi choba khainai, borokni bagwi khorang tisanai, chobani samung tangnai wngkha Drao Kumar Reang. Bini tei borokni yaktwino sanjago. Tiprasarokno 19 dopha Tiprasarokno alada Autonomous District TTADC swlamwi ri kwlangnani. Oboni logi logi borokni kwbangma chobani yagulo borokni imang bo supungjago, borokni sanmung bo pungo, TTADC bo wngo. Bini no tini bini samung tanglangmani rokno muitu khlai laiwi tini bini o paithak bisi pungmani panda khlaijago tini bini no nokthai Kanchanpur amchaio. Thangwi sogwikha Dolai Tipra Mothani kaisa bodol. Tongkha Dolai District Tipra Mothani District President Rotish Tipra akon songno twiwi Dolai Zonal ni Chairman Premlal Molsom tei Sub Zonal Chairman Kusarai songno twiwi teibo Tipra Mothani Dolai hangkorni adongrok. Tini chwng chini sorgiyo Drao Kumar Reang, bini uansukmung panda yaphebo chini khusi panda, panda phai manjak phaimani. Karon Tripura haste rajniti o ekjon kotor mate leader bo. 1967 sale TUJS gothon khaimani loge loge chakri yakarwi je borok dophano hamjagwi, jatino hamjagwi chakri yakarwi ebong Sixth Schedule sosto toposil motabek Jela Porishod Tripura rajyo chalo khainani bagwi dabi tisagwi Tripura rajyogo bini tabuk bini je phol abo manlangkha Tripura rajyogo Sixth Schedule sosto toposil motabek Jela Porishod. Omo tei hai bek borok Tripura hago chini mokol phunui kwlai thangkha Tiprasarokno. Ebong bini je samung bwtang bo pura puri paisuyano samung bwtang tangnani bagwi tini chini Tiprasarok tabuk bwskango akoima phainai. Ebong tini bini pandao tini bini lai thangmani je kam, lai thangmani je bini je choba, lai thangmani je bini choba rokni je achievement rok chwng tini ma khlai.